Báiyain ókkol, 124 bosóijja dadi báiye uggúa maincóre eén dúha diyé, ze dúhagán fúnonor fore onorá foijjonto 124 bosór fissá zaibagói. Mogor yían kintu dúha noó, ekkán íbar óiyator mamala, óiyator rosí. Báiyain, ibár nam óilde ki Jeni Kelmen, ibá Fransor mazé táke de yá. Ibá óilde ekéla uggúa dadi, ibáttu honó egana guccí nuaccíl. Ze súlar mazé egana guccí nuaccíl, é súlar mazé yaggúar hañsé uggúa loiyér aiccé. Loiyér íbaye aiyóre hoódde, "Dadi, tuáñre te késmot goróiya honíkka nái, tuáñr zedúggún dóin sombottí asé, íinoré yó loiya honíkka nái, ekkán ham goró, aññí tuáñre késmot goríyum, maicé maicé 1.5 lak 1.5 lak thiañ yó diyum. Tuáñr ze hodún dóin sombottí asé, íin añár namor mazé lekí félo, añár namor mazé estham gorí félo. Ossó zodi tuñí añár age mori zoórgoi de óile, aññí tuáñr dóin sombottí íin faifán." Tói akér dadi báiye hotá yíanoré mani loi félaiyé, esép goijjé. Loiyér íbar nam accíl dé Andre Franskiyos Rafre. Tói akér óde loiyér íbaye murubbi eggúare óde késmot gorí gorí zargói, murubbi eggúare késmot gorér. Yágguar fuzzíain dé zeilla gorér, yágguar fémiliye ziañta táite zeilla goittó éilla gorá cúru goijjé. Tói akér saité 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 murubbi zeto óto buró ói zargói, loiyér ó eto óto buró ói zargói. Ze súlar mazé dadi ibár boiyos 100 bosór koros ói giyói, é súlar mazé loiyérottú ocánti lager kiyá, aññí te táijjilam dé ibá noóile yiánttu 5 bosór basibóu, yátoba becor mazé 10 bosór basibóu. Yá dekídde yaggúar boiyos zeto óto barí zargói, añár boiyos ó barí zargói. Yá dóin sombottí iín ar faini hone hoibó. Yágguar dilor mazé ekkán ocánti accíl. Saádde murubbi íba óiyat faite faite 120 bosór foijjonto fai giyói. Saádde ze súlar mazé íbar óiyat 120 bosór foijjonto óiye, ze uggúa loiyére ibár loiyóre egriment goijjíl, é loiyér íba foijjonto mori giyói. Tói abbólke yían noó, arekkán muckilat óiye dé ki, loiyér mori zaileyó estham zettót goijjé íbar fémilittú ibáre maicé 1.5 lak thiañ, 1.5 lak thiañ óde fottí maicé diya foré. Tói akér éngoitté éngoitté 124 bosór ze súlar mazé dadi ibár boiyos óiye, Jeni Kelmen ibá duniyaittú giyói. Ze súlar mazé yaggúa mori giyói, yárfore World Guinness Book Record dibollá bóliyóre ze uggúa thim aiccé, íbaye cúndor goríyoré verify goijjé ibár boiyos asóle hoddúr óiye dé yían. Tói saádde ibár boiyos 122 bosór foijjonto óiye. Ibáre World Guinness Bookor mazé record kiyólla goijjé dé yíanor kintu hokkán rizen asé, zeén niki uggúa loiyére ibár loiyóre egriment goijjíl. É loiyér íba kintu age mori giyói, toódde yaggúa táigil goi. Arekkán rizen asé dé ibá cóñça hále tulótiyóre 117 bosór ze súlar mazé ibár boiyos furaiyé, é 117 bosór fán lagatar cúñça hát accíl. Toódde ibáttu kintu kissú noó, yían mani eén noó dé cúñça háile biyaram noó dé yían. Ibár ze uggúa DNA accíl, ze uggúa lou accíl, ibá éilla accíl dé yá, mozbut accíl dé. Éilla manúic kintu akser hom faa za. Zeén niki yíanor ekzampol zodi onoráttu buzíto mone hoódde óile onorá yían kéyal goró. Sómaicor mazé hodún manúic éilla asé dé, ze manúic zettór bodda biyaram óibou goi, zeén hótora biyaram óibou goi, íbaye kintu uggúa parasitamol há sára gom ói zagói. Ar hodún manúic asé dé, cúde ekkiníssa ocánti lailé mottor thal thal ocút há. Toó foijjonto kintu manúic íba cánti no táke. Kiyá, kissú kissú maincór gaar bodi, gaa éilla fit táke dé necereli. Yá yó dadi íba kintu éilla mikká accíl dé yá. Etólla hoódde óiyator rósi insánor átot noó, Allar átor mazé. Besara báfil dé ki, yaggúa añár age mori zaibói, íbar dóin sombottígin aññí faiyúm. Saádde óde dadi íba tái giyói, dóin sombottír lalsíye ze uggúa maincé yágguar késmot goijjé, íba age mori giyói. Acá gorim báiyain ókkol onoráttu bídiyo ibá bála laiggé bóliyóre. Assalamu alaikum.